along Diphu along ke arve masa ave. Arve masa ave Diphu ke di, itum town area arve ave. Arve masa arve ave dia lo, Hingpi Thengphrang ave dia lo pulo. Di, Hingpi Thengphrang ave dia apotsi arve ave itum ave dia lo. Laso apotsi Hingpi ke-i nangji pu dia lo. Itum tara laso along topic, itum tara along itum ke, itum lo, number one itum Hingpi Thengphrang itum si along itum chok. Di, itum si along itum ke, itum along itum ke. Laso apotsi, nangli jongsi thengpi arong jongsi piji putangte Rongpho thengpi nangli ke-i aphan matha nangji. Erong athengpi nangli pen pute non Rongpho ta ke-ipo. La aphrangsi athengpi thengpi nangli ke-i nangji. Lalo. Laso apotsi neli jasemet pen laso awareness kepi nangtum nangli anta nangli ko details si pi nangli jadi. Setame, nelitum president ko si. Iti setame la thengpi ke-i aphan. Non the third ZKYF along, mane, along. Tin ajoine setame thengpi pati-i ko ti mesen ko si na. Mane itum program kecheng tame program kecheng tame di English ta chok, tame anuttin tame isom na ta Rongpho ke Rongpho ke thengpi ke-i na. Thengpi jongsi elo te itum ati longpo, ati ke seng seng longpo. Gari motor tame ati bidi longpo, itum tame akan sang longpo, itum ni akan sang longpo di. Laso apotsi itum non 33rd ZKYF along abang ke, ajoine artil tame itum non thengpi pa-i, beton ke mesen longpo. Sehingga tu lang yang ni, itum president aphan isi tame pa di, pasti cuma.